Manggigia-gigia manggogo-gogo. Kini ko dunia taraso dioyak gampo. Dek adak. Kapalo den paniang, mato lah bakunang-kunang. Badan angek dingin, pikiran malayang-layang. Tolonglah, tolonglah lakek, tolong carikan ubeknyo. Paruik den maloyo-loyo, baraso ka mutah sajo. Eh, mangidam Uda. Lain lo dingin. Santiang, onde santiang, iyolah santiang Uda kini. Lah pandai manggogo, mabuak-mabuak pulang pagi. Tantu iyo dunia baraso dioyak gampo. Kini Uda tenggen dek minum aia narako. Eh, dek a lah Uda ko ko ha. Eh, pamakai lo Uda ndak? Eh, adiak jan salah sangko ka Uda, adiak. Uda makai salimuik nyo. Dapek sampu jando lo Uda tu ndak? Eh, sampu jando ceknyo. Jando ndak ado dingin curang. Eh? Kapalo lah paniang, pikiran malayang-layang. Uda nan lah mabuak dek minum minuman kareh. Kalau sadang mabuak, sadang telek Uda pulang. Iko yo ubeknyo, yo mandi aia sagaleh. Ondeh, ondeh adiak, usah adiak salah sangko. Kapalo den paniang bukan dek aia narako. Mato bakunang-kunang, pikiran malayang-layang. Bukan dek nyo mabuak, dek minum aia talarang. Eh, lai bananyo tu, Da. Iyo, ndak ado Uda minum-minum aia talarang tu doh, Diak. Tapi lain bana bantuak Uda kini ko, ko mah, ha? Iyo, tadi malam kan Uda rundo, jadi pulangnyo pagi. Hah, rundo atau rundo? Iyo, rundo. Uda kan rundo kampuang awak ko, Diak. Kampuang awak atau kampuang sabalah, Da? Iyo, kampuang awak, sambia mancaliak kampuang sabalah, Diak. Eh? Saba, oi, basaba, basabalah adiak kini. Usah malah adiak, oi, adiak tarabo sajo. Uda pulang pagi, bukannyo dek ati buto. Mungkin adiak lupo, tadi malam Uda rundo. Bukan dek karano mabuak, badan ko manggogo-gogo. Badan ko jadi manggigia, dek hoyak, dek damam kuro. Maaf ambo Uda, iyo, iyo, ambo salah. Iyo, ambo lupo tadi malam Uda rundo. Tapi ambo berang dek karano ambo sayang. Takuik Uda sato maminum aia narako. Diak. Iyo, Da. Adiak kalau bapasan ka Uda mah, pacik arek diganggam taguah. Iyo. Uda kan lah baranti minum, Diak. Eh, tu rancak tu, Da. Uda baranti mambali, makasuik Diak. Eh, tu samo satunyo, Da. Kapalo lah paniang, pikiran malayang-layang. Uda nan lah mabuak, dek minum minuman kareh. Kalau sadang mabuak, sadang telek Uda pulang. Iko yo ubeknyo, yo mandi aia saembe. Tualah juragan. Basah Uda, ha. Usah malah adiak, oi adiak pancameh bana. Awak urang Minang, kuaik adaik jo agamo. Kok ado di Minang maminum aia narako, itu urang Minang dak baradaik lah namonyo. Barati ndak baradaik tu, Diak, kalau ado maminum minuman nan kareh-kareh tu, tarutamo bana minuman nan manganduang batu. Hah? Batu cincin, batu akuang jo batu aki. Oi. Iyolah, Pak Batu. Angkeklah batu tu lah, ya. Eh, Diak, adiak jan salah tafsir ka Uda. Uda ko bisnis batu cincin, bukan batu aia. Batu tu banyak macam, Diak. Ha, wah, kalian cincin Uda. Aiko, aiko mantiko dalimo. Aiko mantiko aia, ako mantiko mantiak. Ha, Diak mantiko kasadonyo lai. Ha, tengok tangan Uda kan. Ha, ha, ha. Lah kayak dukun tangan Uda, ya. Eh.